Peseurt mod 'vel lâr Gwell 'm eus Yann o vont e kêr, petamant gwell 'm eus Yann 'n ur vont e kêr. An daou 'vel lâret, met 'zinifia ket ar memes tra. O hag en ur vez implijet evit oberoù kempred pe simultané ma 'peus c'hoant. O vont da Geradour e feunteun ar Wasalek me rankontras ma dous. Ma dousig koant ma mestrez me rankontras ma dous. Met piv oa vont da Geradour? Ar plac'h, sañset. Ma mestrez oa vont da Geradour. En ur a vez implijet evit diskwalveget daou dra war memes tro gant ar memes rener. Un noz eta fichetoc'h evit biskoazh an azen kaezh leun a lorc'h a gemeras ur winojenn dreuz parkoù evit mont gantañ d'ar c'hwezh 'n ur frizañ e voustachoù da c'houlenn e vestrez. Ha neuze, soñj 'peus deus Yann? Pa lâran gwell 'm eus Yann o vont e kêr, e Yann zo 'vont e kêr. Met pa lâran gwell 'm eus Yann en ur vont e kêr, e me zo 'vont e kêr. Ha mat pell zo.